העי, דו יצר הרע, אויב ביסטו א פאכמאן פון דער ערשטער קלאס, דו קענסט פארדרייען דעם קאפ און דעם שכל אפילו פון א בר דעת. מען רופט דיר טאקע מלך, אבער ביסט א נאר, אן אלטער כסיל. לאמיר דיר זאגן יצר הרע דעם אמת, אוי דעם אמת, דעם אמת וואס איך וויל. מושי, איך בין נישט דיינער, ניין, ניין, ניין. כ'וויל אין דיינע דרכים אפילו נישט גיין, און אפילו ווען ס'איז שווארץ, און אויך בשעת'ן זון, בין איך אלעמאל, אלעמאל, אלעמאל מיין טאטע'נס א קינד. איך בין זיינער, זיינער און נישט דיינער, דער באשעפער פון הימל איז דא, איך בין זיינער יא יא יא, איך בין נישט דיינער, ניין ניין ניין. כ'וויל אין דיינע דרכים אפילו נישט גיין, און אפילו ווען איך פאל, און אויך בשעת'ן זינד, בין איך אלעמאל, אלעמאל, אלעמאל מיין טאטע'נס א קינד. איך בין זיינער, זיינער און נישט דיינער, דער באשעפער פון הימל איז דא, איך בין זיינער, יא יא יא. עטס קענטס נישט די ניגון? נאכאמאל, העי! דו יצר הרע! אויב עטס קענטס עס נישט לערנט זיך עס אויס. העי! העי! דו יצר הרע, א ניגון וואס מ'זינגט צום יצר הרע. זינג נאכנישט מיט, עס זיך אויסלערנען די ניגון קודם. העי! דו יצר הרע, אויב ביסטו א פאכמאן פון דער ערשטער קלאס, דו קענסט פארדרייען דעם קאפ און דעם שכל אפילו פון א בר דעת. מען רופט דיר טאקע מלך, אבער ביסט א נאר, אן אלטער כסיל. לאמיר דיר זאגן יצר הרע דעם אמת, אוי דעם אמת וואס איך וויל, איך בין נישט דיינער, איך וויל אין דיינע וועגן אפילו נישט גיין, און אפילו ווען איך פאל. און אויך בשעת'ן זינד. אוי איך בין זיינער, זיינער און נישט דיינער, דער באשעפער פון הימל איז דא, איך בין זיינער יא יא יא. דער באשעפער פון הימל איז דא, איך בין זיינער, יא יא יא, אלע צוזאמען נאכאמאל, איך בין נישט זיין. כ'האב געמיינט, כ'האב געמיינט די נייע שפילער וועט מיר געבן אביסל ארגן. צו מיין נייע שפילער, כאפ אפ די נייע שפילער. ווייסט וויאזוי מען טרעפט ארגן? אט אזוי, איך בין נישט זיינער, יא. איך וויל אין דיינע דרכים אפילו נישט גיין, און אפילו ווען איך פאל, און אויך בשעת'ן זינד, בין איך אלעמאל, אלעמאל, אלעמאל מיין טאטע'נס א קינד. איך בין זיינער, זיינער און נישט דיינער, דער באשעפער פון הימל איז דא, איך בין זיינער, יא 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 נאכאמאל, איך בין. איך וויל אין דיינע דרכים. אפילו ווען איך פאל און אויך בשעת'ן זינד, בין איך אלעמאל, אלעמאל, אלעמאל מיין טאטע'נס א קינד. איי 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 איך בין זיינער, זיינער און נישט דיינער, דער באשעפער פון הימל איז דא, איך בין זיינער יא יא יא. נאכאמאל העי דו יצר הרע, אוי ביסטו א פאכמאן פון דער ערשטע קלאס, דו קענסט פארדרייען דעם קאפ און דעם שכל אפילו פון א בר דעת. מען רופט דיר טאקע מלך, אבער ביסט א נאר, אן אלטע כסיל. לאמיר דיר זאגן יצר הרע דעם אמת, דעם אמת וואס איך וויל. איך בין נישט דיינער. עטס שלאפטס, עטס שלאפטס. איך וויל אין דיינע דרכים אפילו נישט גיין, און אפילו ווען איך פאל, און אויך בשעת'ן זינד, בין איך אלעמאל, אלעמאל, אלעמאל מיין טאטע'נס א קינד. איך בין זיינער, זיינער און נישט דיינער. דער באשעפער פון הימל איז דא, איך בין זיינער, יא יא יא. דער באשעפער פון הימל איז דא, איך בין זיינער, יא יא יא. ווען איך סטאפ זינגען גיי נאך ווייטער יא. לאמיר זאגן, איך בין זיינער, יא יא יא. מיט אים אויסלערנען, מיט אים אויסלערנען. נאך עפעס א גוטן ניגון, אזא זאפטיגע ניגון. אוי, וואס? אויב די עולם קען עס נישט. נו נו, וואו ביסטו? דארף מאכן קאפיס און ברענגען. יעצט שוין שפעט, דארף עס אנגרייטן פארן שיעור. עפעס א גוטע ניגון נו. נו עפעס א גוטע ניגון נו, שעם דיך נישט, שעם דיך נישט. נו. א משניות'ל, א קליינע, א נייע, א שיינע, האב איך אין מיין טאש אריינגעפאקט. בייטאג און ביינאכט, ס'דא צייט אסאך. משניות נאך און נאך. נאך און נאך. וואס? וואס זענען רבון העולמים? נאר רבון העולמים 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 אוהבי השם אהבת תמים. אוי רבון העולמים העולמים אוי אוהבי השם אהבת תמים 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 תמים. דער אייבערשטער האט ליב א איד וואס לעבט בתמימות אלע זיינע יארן, און האט תרעומות נאר בתמימות, נישט אויפגעבן און קיינמאל נישט פארפארן. אוי דער אייבערשטער האט ליב א איד וואס לעבט בתמימות אלע זיינע יארן, און אן תרעומות נאר בתמימות, נישט אויפגעבן און קיינמאל נישט פארפארן. אוי אוי ריבא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ווי מיר לעבן היינט איז שווער צו זיין א תמים, אוי אוי ריבון העולמים, היינט ב. ריבון דוד. ווי מיר לעבן היינט איז שווער צו זיין א תמים, אבער איך ווייס דו האסט דאך ליב א איד וואס לעבט בתמימות אלע זיינע יארן, און אן תרעומות. דער אייבערשטער האט ליב א איד וואס לעבט בתמימות אלע זיינע יארן, און אן תרעומות נאר בתמימות, נישט אויפגעבן און קיינמאל נישט פארפארן. זייער שיין, זייער שיין שפילסטו. יעצט מוז מען אביסל זיך אביסל רוקן ווייל באלד ענדיגט זיך שוין די זמן. ס'איז קוים אנגעפאנגען די זמן, מ'האלט שוין ראש חודש כסלו, און מען דארף אביסל גיין אין סיפורי מעשיות. די וועלט זאגט, די וועלט זאגט, אז סיפורי מעשיות איז גוט איינצושלאפן מיט דעם. סיפורי מעשיות, סיפורי מעשיות. אבער דער רבי, דער רבי, דער הייליגער רבי. דער רבי, דער רבי, דער הייליגער רבי זאגט אנדערש פון די וועלט. אז סיפורי מעשיות וועקט אויף א מענטש פון שלאף. אוי וועקט אויף א מענטש פון שלאף. אז סיפורי מעשיות. וועקט אויף א מענטש פון שלאף. אז סיפורי מעשיות. וועקט אויף א מענטש פון שלאף. האלט מען דא אינמיטן די צווייטע מעשה, די מעשה פון די מלך און די קייזער. יעצט האלט מען דף ל"ט, ווער ס'האלט מיט מיט די סיפורי מעשיות וואס מ'לערנט דא, דף ל"ט. כ'גיי נישט איבערגיין אין קורצן פון פריער ווייל ס'וועט ווערן א גאנצע שיעור פון דעם אליינס. נאר איין ווארט, די בת קייזער האט אפגעמאכט זי גייט זיך אנטון ווי א מאן. מיט אלע אירע פרויען וואס זי האט געהאט אויפן שיף, ווייל יעדן טאג קומט א צווייטער און וויל איר פארכאפן פאר א ווייב, און זי האט נישט געוואלט קיין שום שידוך, זי האט איר שידוך. זייער אסאך מעשות און סיפורי מעשיות קומט ארויס מורא'דיגע התחזקות פאר שידוכים, א שידוך וואס איז באשערט פאר די מענטש, א שידוך וואס איז אנגעשריבן פאר דיר, און אז דו וועסט ווייטער האבן אמונה און בטחון און ווייטער טון וואס דו האסט צו טון, ווייטער גיין אין שול, דאווענען שחרית מנחה מעריב, לייגן תפילין, היטן שבת, עט די שידוך נישט אוועקלויפן, עט די שידוך נישט אוועקלויפן, איי יענער וויל נישט, דער וויל נישט, שידוך קומט פונעם אייבערשטן, א שידוך האט נישט מיט קיינעם צו טון, דער אייבערשטער זאל אפהיטן אז איינער שטערט א שידוך, ווייסט וואס געשעט מיט אים. מ'האט געהאט אין די סדרה פאריגע וואך אז בתואל האט געוואלט שטערן די שידוך פון רבקה מיט יצחק, וואס איז געשען? געקומען א מלאך האט אים געהארגעט. מען קען נישט שטערן דעם אייבערשטנ'ס שידוכים, שידוך קומט פונעם אייבערשטן. איז מורא'דיגע התחזקות פאר בחורים צו לערנען סיפורי מעשיות, אז צו זען אז שידוכים קומט פונעם אייבערשטן, איז זי. ויהי היום, דף ל"ט, פארציילט די הייליגע רבי ויהי היום, און ס'איז געווען א קעניג, און דער קעניג האט געהאט א בן יחיד, ער האט אים חתונה געמאכט, און האט אים אפגעגעבן די מלוכה, באשעפער ס'קראצט, און האט אים אפגעגעבן די מלוכה, מאכט ענק נערוועז? באשעפער. פון דעם קען מען אליינס מאכן א גאנצע שמועס, דער רבי האט געזאגט אז יעדע זאך וואס מען עקשנ'ט זיך באקומט מען נישט, אפילו ווען מען וויל ארויסשפייען שליים, זאגט דער רבי, גייט עס נישט, מען פארגעסט פון דעם פלוצלינג קומט עס ארויס פון זיך אליינס און ס'גייט אוועק, דער רבי האט קיינמאל נישט געהאלטן פון זיך עקשנ'ען. ווייסטו פון דעם? יאסי יו דאנט אנדערסטענד. דער רבי האט זיך קיינמאל נישט גע'עקשנ'ט. ווייסט נישט ווי מ'זאגט עס. יעקב צבי טרענסעלעיט עס פאר אים. דער רבי האט געזאגט יעדע זאך וואס מ'עקשנ'ט זיך, האט דער רבי געגעבן א משל, דער רבי געליטן נעבעך אויף די לונגען, עטס ווייסט פון דעם אז דער רבי איז אוועק פון א מחלה, היינט איז דא מעדיקעישאן פאר דעם, היינט טייפיקלאסיס, א מחלה אויף די לונגען, היינט איז דא א מעדיקעישאן פאר דעם, ס'איז נישט קיין סכנה אז מ'נעמט נישט קיין מעדיקעישאן, אבער מ'קען זיך אויסהיילן פון דעם, ביים רבינ'ס צייטן איז נישט געווען קיין רפואה פאר דעם, דער רבי איז אוועק א יונגערמאן דער רבי געווען 37 עפעס איז דער רבי געווען אלט, איז אוועק נעבעך פון די לונגען, ער האט געהאלטן אין איין שפייען בלוט און שפייען און הוסטן, האט דער רבי געזאגט אסאך מאל מען וויל ארויס ארויסהוסטן א שליים און מען עקשנ'ט זיך ס'גייט נישט, אקעי מען געבט אויף, מען נישט מען געבט אויף, מען גייט איין וויאזוי דער אייבערשטער וויל, און נאכדעם אזוי אינמיטן רעדן געבט עס א קום ארויף פון זיך אליינס, מען שפייט עס אויס און מען פילט שוין גוט. דער רבי האט געוואלט ארויסברענגען אז אין דעם אליינס זעט מען ווי מען טאר זיך נישט עקשנ'ען, מען דארף זיך לאזן פירן פונעם אייבערשטן. פארציילט דער רבי, עס איז געווען א קעניג און דער קעניג האט געהאט א בן יחיד און האט אים חתונה געמאכט און האט אים אפגעגעבן די מלוכה. אמאל זאגט ער פאר זיין טאטע ער וויל גיין שפאצירן מיט זיין ווייב ביים ים, כדי זי זאל זיין געוואוינט מיט די לופט פונעם ים, טאמער מען מוז אמאל אנטלויפן אויפן ים, זאל זי וויסן וויאזוי מען נעמט די לופט אויפן וואסער. אויפן וואסער, איינער וואס איז נישט צוגעוואוינט צו פארן אויף א שיף, וויאזוי הייסט עס די ערשטע פאר טעג מען פארט אויף א שיף? סי, סי סיק, ס'הייסט מען ווערט קראנק פונעם ים, מען דארף קענען נעמען די לופט פונעם וואסער, א מענטש. ער וויל וואוינען ביים ים, ער וויל גיין אויפן ים, אז אויב מ'וועט אמאל דארפן אנטלויפן זאל ער קענען אנקומען. איז דער בן מלך געגאנגען מיט זיין ווייב מיט די שרי המלוכה, מ'האט זיך געלאזט אויף א שיף, און זענען דארטן זייער פרייליך געווען, און זיי האבן דארטן זייער ארומגעלאכט און זיך געשפילט, דערנאך האבן זיי געזאגט אז זיי גייען זיך אויסטון די קליידער, האבן זיי אזוי געטון, און אויף זיי איז נישט געבליבן נאר זייער העמד, דף מ', נעבעך, אז מען גייט אויף א פלאץ וואס מען פאריט און מען פירט זיך נישט אויף מיט יראת שמים, וועסטו זען וואס די סוף וועט ווערן פון דעם. מענטשן, מען נעמט א שיף, מען גייט, מען גייט האבן פאן, פיין, אבער קענסט דאך האבן פאן מיטן אייבערשטן. ס'איז א טעות פון זייער אסאך בחורים, זייער אסאך מיידלעך, זייער אסאך יונגעלייטלעך, און זייער אסאך יונגע ווייבלעך, אריה. ווייסט וואס די טעות איז? אז מען מיינט אז די פאן איז א סתירה מיט זיין א וואוילע איד. מען מיינט אז פאן מיט אידישקייט גייט נישט צוזאמען. זייער אסאך בחורים. דו ווייסט וואס פאן מיינט? פאן, ניין. כיף, לבלות, לחגוג, כ'ווייס נישט איך זאג עס גוט די ווערטער, פאן! פאריען! ניין, כיף איז א איז א שוין א חסידישע ווארט אפשר. לבלות, מ'גייט ארויסגיין לבלות, יא, מ'גייט פארברענגען, מ'גייט, וואס? לחגוג, מען גייט טשילן. זייער אסאך בחורים מיינען אז צו האבן פאן, צו האבן א גוט לעבן גייט נישט צוזאמען מיט די אייבערשטער, ער וויל דאך האבן א גוט לעבן, ווער רעדט נאך אויב קומט ער פון א שטוב, די אייבערשטער זאל אפהיטן, וואס דארט איז געגאנגען פעטש. מיט מכות, מיט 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 פארשעמען, איז די קינדער ווארטן נאר זאלן וויסן וואו מען גייט, זיי קענען נאכנישט, פון כיתה א' קען מען נאכנישט אוועק לויפן, כיתה ב' ווייסט מען נאכנישט וויאזוי מען עפנט די טיר, כיתה ג' קען מען נאכנישט קראסן, כיתה ד' ווייסט מען נאכנישט ווי מען גייט צו א צווייטע הויז, ווארט ער פשוט צו גיין באקומען אביסל לופט. ער וויל אנטלויפן פון זיין שטוב, און ער מאכט א פעקעדזש זאך, ער נעמט דעם גאנצן שטוב מיטן אייבערשטן, די אייבערשטער איז פעטש, די אייבערשטער איז פארשעמען, תורה איז א זאך וואס מאכט נישט פרייליך, אידישקייט איז א מיזערבל זאך, רחמנא לצלן מיינט ער, שבת, טו מיר א טובה, עד כדי כך ער וויל לויפן צום גלח. צום גלח, קומט מען ארויס צו רעדן מיט מענטשן. קומט א דערביטערטע מענטש און ער זאגט מיר קוק אהער, איך וויל נאר גיין צום גלח, זאג איך אים וואס קען דיך דער גלח געבן מער פונעם אייבערשטן? וואס הייסט? ער וויל גיין צום גלח, און דער גלח, וואס גייט דער גלח טון מיט דיר? ס'איז געקומען אמאל א בחור צו מוהרא"ש, זייער א דעפרעסטע בחור, און ער האט געזאגט פאר מוהרא"ש אז ער גייט זיך שמד'ן, ער גייט מארגן צום גלח און ער גייט, מען גייט זיך טובל'ען אין זייער שמייליגע וואסער. מ'טאר אפילו נישט זאגן די ווארט הייליג איז צו א הייליגע ווארט צו נוצן, איך האב זייער נישט ליב, אסאך מאל הער איך בחורים, ער טרעפט א גוטע חבר, וואס מאכסטו הייליגע ברודער? וואס מאכסטו ברודער איז זייער א שיינע ווארט צו זאגן פאר א חבר, וואס מאכסטו טייערע ברודער, ווייסט צוויי בחורים טרעפן זיך, אה וואס מאכסטו הייליגע הייליגע ברודער, די ווארט הייליג איז צו א הייליגע ווארט צו נוצן אויף, און אפילו פאר מיר, ווייל אה הייליגער ראש ישיבה. דארף געבן א שלינג, טו מיר א טובה, טו מיר א טובה. די ווארט הייליג איז צו זיצן די הייליגע גמרא, הייליגע משניות, הייליגע רש"י, הייליגע סידור, הייליגע אייבערשטער און הייליגע צדיקים. ס'איז צו הייליג, סאו וועגן דעם וועט מען זייער אכטונג געבן ווען מ'זאגט אז דער גלח גייט טובל'ען אין אין זייער שמייליגע וואסער. אזוי זאגט מען אין אידיש, איך ווייס נישט ווי מ'זאגט עס אין ענגליש. נישט. נישט דא קיין הייליגע וואסער, ביי זיי איז דא שמייליגע וואסער. געקומען א בחור צו מוהרא"ש זאגן ער גייט צום גלח, וואס זאגט אים מוהרא"ש דו ווייסט? די גלח העט דיך הענגען אזוי ווי מ'האט געהאנגען יאשקע. וואס איז די צלם וואס די גוים האבן? וואס איז די צלם? נו? וואס איז די צלם? אזוי האט מען וואס? ווער האט אים אויפגעהאנגען? ווער האט אים אויפגעהאנגען? נו? די אידן האבן אים אויפגעהאנגען? אזוי? ווער זאגט אז די אידן האבן אים אויפגעהאנגען? די אידן הרג'נען? איז דא אזא מיתה מ'זאל הרג'נען א מענטש אריינקנאקן א מענטש אין א האלץ אזוי און אזוי? וואס? אזוי זאגן די גוים, די גוים זאגן א בלבול אויף די אידן אז די אידן האבן געהארגעט זייער, די גוים האבן אים געהאנגען, די גוים האבן אים געהאנגען, די גוים האבן אים געהארגעט. פיין מ'וועט דיך הרג'נען אזוי ווי מ'האט געהארגעט יאשקע, וואס דאס איז נישט קיין, דער גלח גייט דיר גארנישט געבן עפעס בעסערס, אבער פארוואס טאקע מאכט זיך אזא זאך אז א בחור'ל אדער א מיידל זאל נאר זאגן איך גיי צום גלח און איך ווארט נאר קוים צו ווערן גרויס איך וועל גיין צום גלח, נעבעך קומט פון א משפחה מען האט געטשעפעט, מען האט אביוזט, מען האט גערודפ'ט, טראכטן זיי מסתם ערגעץ אינדרויסן איז יא דא אביסל לופט צו אטעמען, ליידער. אז דו קומסט פון א שטוב וואס מען קריגט זיך, אז דו קומסט פון א שטוב וואס טאטע מאמע פייטן זיך, אז דו קומסט פון א שטוב וואס רחמנא לצלן מען הרג'עט און מען שלאגט קינדער, דאס האט דאך נישט צו טון מיט, דאס האט נישט צו טון מיטן, מיט אידישקייט, אידישקייט איז נישט שלאגן, אידישקייט איז נישט בייסן, אידישקייט איז נישט פארשעמען. אידישקייט איז א זיסע זאך, אידישקייט גייט מיט פאן, פאן שמילי, ווארט נאר ווארט נאר אז דו העסט אויסווארטן, און דו העסט אויסווארטן, ווייסט א בחור זיצט ביים סדר, א לאנגע סדר נאכט האט נישט קיין געדולד, מען מישט פעידזשעס, מען זאגט די הגדה, מען זאגט, מען זאגט, מען זאגט, און ענדליך איך בין שוין הונגעריג, לאז שוין עפעס עסן, מען לאזט נישט נישט עסן, אפאר וואכן וואס מען עסט נישט קיין קיין פלייש פאר נאכטמאל, מען עסט נאר קוקיס מיט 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 דאס, מיט סענדוויטשעס, איך וויל שוין עפעס עסן, און ערב פסח טאר מען גארנישט עסן, און מען וועט נישט עסן, און מען ברענגט אריין מרור, און דער בחור זאגט מאך אפ, איך גיי ארויס פון דא, איך דארף נישט קיין מרור, איך דארף נישט קיין חרוסת, איך דארף א געהעריגע סעודה, ווארט, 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 נאך אביסעלע גייט זיין א פיינע סעודה, א בחור אסאך מאל ער קען שוין נישט אויסהאלטן, ער וויל חתונה האבן און ס'גייט אים נישט, אקעי ער לויפט, ער לויפט חס ושלום טוהן חס ושלום נישט קיין גוטע זאכן. ווארט אביסעלע און בעט די אייבישטער און טוה ווייטער די אלע עצות און די סגולות און די אייבישטער העלפן נאך אביסל האסטו דיין שטוב, נאך אביסל האסטו דיין שלחן עורך, נאך אביסל וועסטו האבן א שיינע שטוב אויפשטעלן. ברוך השם איז דא נאך חתנים אין ישיבה, נאך חתנים אין ישיבה, און די אייבישטער העלפן ס'זאל זיין נאך חתנים אין ישיבה, אלע וועלן חתונה האבן, אלע וועט עטס חתונה האבן, אלע וואס וועלן בלייבן מיט די אמונה, אלע וואס וועלן בלייבן מיטן אייבישטן, אלע וואס וועלן זיין פרייליך מיטן אייבישטן, נישט פרייליך מיט דאופ. פרייליך מיטן אייבערשטן, פרייליך מיטן אייבערשטן, די אלע וועלן זוכה זיין טרעפן א שידוך, א גוטע שידוך וועסטו טרעפן, די אלע רחמנא לצלן וואס גייען און פארסאמען זיך, זיי נעמען דאופ, נעבעך יונגע בחורים, יונגע לייט, זיי האבן אסאך צרות אין לעבן, אנשטאטס צו קומען צום אייבערשטן און וויינען רבונו של עולם איך האב א צרה, רבונו של עולם ס'איז מיר אזוי שלעכט, רבונו של עולם איך גיי אריבער, איך קום פון אזא שווערע שטוב, הייליגער באשעפער איך קום פון אזא שווערע פלאץ. מען קריגט זיך אין שטוב, איך קען עס נישט נעמען, און און זוכן עצות וויאזוי מען קען ארויסגיין מיטן זיך פארסאמען, דאס איז נישט קיין עצה וויאזוי מען קען פרייליך ווערן, פארקערט אז דו וועסט דיך פארסאמען, דו וועסט נעמען דאופ, דאס איז א וועג רחמנא לצלן וויאזוי מען קען אליין שטארבן און הרג'נען אנדערע. געווען א שרעקליכע טראגעדיע אין ארץ ישראל, א שרעקליכע טראגעדיע, ווייסט וואס הייסט א טאטע מאמע מיט זעקס קינדערלעך ווארטן אויף א טאג וואס מען ארבעט נישט, פאריגע וואך איז געווען א טאג וואס מען האט נישט געארבעט, זיי גייען פארן אויף א אויספלוג, אויספלוג מיינט אויף א טריפ, און נישט מער נישט ווייניגער קומט צו גיין א דרייווער אנגעדאופט און אריינגעזעצט אין זייער קאר, און ס'איז ארויף אין פלאמען, מ'האט נישט געקענט עפענען די קאר, א גאנצע משפחה אפגעווישט, טאטע מאמע מיט אלע קינדער אפגעווישט, דאס איז א מענטש נעמט דאופ איז א רוצח פאר זיך און א רוצח פאר א צווייטן, אלע בחורים וואס וועלן אויסווארטן און ווייטער האבן אמונה אינעם אייבערשטן וועלן באקומען זייער שידוך, א שידוך האט גארנישט צו טון מיט פעמילי, א שידוך האט גארנישט צו טון מיט וואו דו קומסט, קען זיין א שיינע משפחה, ס'גייט נישט קיין שידוכים, און ס'קען זיין א שטוב וואס עס שטימט נישט פען און פעיפער גייט דא נישט אויסקוקן קיין שידוכים, זיצט א בחור'ל צובראכן און צוריסן, האסט א שוועסטער העכער דיר, און דו האסט א ברודער העכער דיר, און ס'איז נישטא קיין פרנסה אין שטוב, און איך אליינס ווער וועט מיך נעמען, און ער ביי זיך אזוי צובראכן, און ער פארלירט נישט די אמונה, און ער כאפט א שטיקעלע שמועס מיטן אייבערשטן, מאכט צו די אויגן און ער זינגט, הייליגער באשעפער געב מיר א שידוך, כ'בין אזוי צובראכן. זיין תפילה גייט ארויף צום אייבערשטן און ס'ברעכט דורך אלע פארמאכטע טירן, ס'ברעכט דורך אלע פארמאכטע מויערן, און דער אייבערשטער הערט צו זיין תפילה און ער באקומט א שידוך. איך האב שוין געטון דאס וואס דער ראש ישיבה זאגט, איך האב שוין גערעדט צום אייבערשטן און איך האב עס נאכנישט, דארף איך גלייבן באמונה שלימה אז ס'איז נאכנישט די מינוט וואס איך דארף עס באקומען, און איך קען נישט דוחק זיין את השעה, איך דארף ווארטן און דער אייבערשטער וועט מיר העלפן. סיי א בחור און סיי א מיידל זאלן בעטן דעם אייבערשטן, וויינען צום אייבערשטן וועט דער אייבערשטער העלפן. און אז דו האסט געטון די סגולה וואס מוהרא"ש האט געזאגט, מוהרא"ש האט צוגעזאגט פאר אלע בחורים און מיידלעך, ווער ס'וועט קומען אין יבניאל צו זיין ציון אויסזאגן תהלים אין איין צי, און פאר ער וועט אנהייבן זאגן תהלים וועט ער זאגן איך גיי זאגן תהלים פאר די זכות פון מוהרא"ש. קען מען זאגן אויף וואסערע שפראך מען וויל, צו הריני אומר תהלים לזכות, איך גיי יעצט אויסזאגן תהלים רבונו של עולם פאר די זכות פון מוהרא"ש, און איך וויל פון דעם באקומען די סגולה, די ישועה, די הבטחה, די ברכה, און ער זאגט, הייבט אן אשרי האיש אשר לא הלך בעצת הרשעים, און ער זאגט לאנגזאם, שטייטליך, פאוואליע, ער זאגט תהלים, דארף ער גלייבן אין צדיקים, א צדיק האט עס מבטיח געווען וועט ער באקומען די הבטחה. איי איך האב עס נאכנישט? דארף מען נאך אביסעלע ווארטן. יעצט איז געווען פאר זומער א חתונה אין ישיבה, א בחור וואס איז שוין געווען כ'ווייס נישט וויפיל מאל ביי מוהרא"ש'ס ציון, נו, האט זיך אויסגעשטעלט יעצט אז יעצט איז געקומען די צייט פאר די כלה צו א כלה ווערן, פארדעם האט זי געהאט א ברודער מיט א שוועסטער, יעצט איז געקומען די צייט אז זאל קענען אויסהערן א שידוך. מ'דארף ווארטן און אפילו מ'ווייסט נישט און מ'זעט נישט גארנישט נאכדעם פארוואס פארווען פארווי. איך גלייב אין וואס צדיקים זאגן, דער רבי זאגט, דער רבי זאגט אז קרבנות הנשיאים איז מסוגל פאר זיווג, א מחיה צו זען בחורים יעדן טאג זאגן זיי קרבנות הנשיאים, איך זאג עס יעדן טאג, דאס איז א חלק פון מיין לעבן וואס איך דארף טון, איך דארף א שידוך, זאגסטו יעדן טאג קרבנות הנשיאים? ס'איז גרינגער ווי צו זאגן פערציג טעג מסכת תענית, ס'נעמט אפאר מינוט. זאגסטו קרבנות הנשיאים? נישט יעדן טאג, ניין מאך א קביעות, איך וויל ענק מחזק זיין, דער רבי זאגט אין ספר המידות, בכלל איז גוט צו וויסן, אפילו איך פארפאר יעצט פון איין שמועס אין צווייטן שמועס, אבער איך דארף גארנישט צוריק קומען, ווייל יעדע שמועס איז א גוטע שמועס פאר זיך, אסאך מאל אוי איך פארפאר מענין לענין, איך האב דיר עפעס געוואלט זאגן, איך וויל ענק גארנישט זאגן, וואס ס'קומט אריין איז זייער וויכטיג פאר ענק. יעדע זאך וואס עטס ווילטס אן עצה אין לעבן, איז פאר דו דו גייסט גוגלען וואס איז די עצה פאר דעם און דעם, כ'האב פיס ווייטאג, וואס קען עס זיין? לאמיך נעמען מיין אנציקלאפידיע, לאמיך נעמען מיין מיין ספר המידות, ספר המידות, יעדע זאך שטייט אין ספר המידות. האסט פיס ווייטאג? זוך אויף אין ספר המידות וואס דער רבי זאגט וויאזוי מ'קען זוכה זיין צו האבן געזונטע פיס און פון וואס ס'קומט פיס ווייטאג. נו, וואס נאך האסטו? בחורים קומען פרעגן אזא עצה, אזא עצה, איך דארף א שידוך. אה! ספר המידות איז דא א גאנצע אות, אות חיתון. וואס זאגט דער רבי ספר וועגן א שידוך? זאגן קרבנות הנשיאים. וואס נאך? ווער געדענקט אויסווענדיג עפעס א סגולה פון רעבן? עטס ווילטס שידוכים? כ'מיין איך וויל אויך עטס זאלטס האבן שידוכים אבער עטס ווילטס שידוכים? קידוש לבנה, דער רבי זאגט קידוש לבנה איז מסוגל פאר שידוך, יעצט גייט זיין ראש חודש, ראש חודש איז דאנערשטאג פרייטאג, אין ברסלב ביים הייליגן רעבן האט מען נישט געווארט אויף זיבן טעג זאל דורך גיין צו מאכן קידוש לבנה, דריי טעג, גלייך דריי טעג נאכן מולד האט מען שוין געמאכט קידוש לבנה ווען די לבנה איז א פיצקעלע ווי א נעגל. ווי א נעגל, ווי א ווי א נעגל פון א ממש גארנישט א פיצקער ממש, האט מען שוין געמאכט קידוש לבנה, און ס'שטימט אויכעט על פי הלכה, און א גאנצע מעשה וואס איז געווען אז דער רבי נתן איז געקומען צום רעבען זיך אפרעדן אז ס'איז נישטא קיין לבנה, האט אים דער רבי געזאגט פארוואס ווארטסטו אזוי שפעט, תיכף ומיד ס'ווערט ראש חודש ס'קומט ארויס די לבנה דארף מען גלייך מאכן קידוש לבנה, איז א בחור וואס וויל א שידוך, נעם דעם קידוש לבנה, קידוש לבנה, דער הייליגער רבי מיילעך זאגט אין צעטל קטן אז ס'איז דא זאכן וואס מ'דארף קענען אויסעווענדיג, איינע פון די זאכן וואס מ'דארף זיך איינ'חזר'ן צו קענען אויסעווענדיג קידוש לבנה, זאגט ער, גייסט אין גאס זעסט די לבנה, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם אשר במאמרו ברא שחקים ובריח פיו כל צבאים חוקק זמן נתן למשלה לשנות תפקידם ששון ושמחים לעשות רצון קונם פועל אמת שפעולתו אמת וללבנה אמר שתתחדש עטרת תפארת לאמיתו בטל שם עתידים להתחדש כמותו לתפארה ליוצרם על שם כבוד מלכותו ברוך אתה ה' מחדש חדשים הייליגער באשעפער העלף מיך דעם זכות איך האב געמאכט קידוש לבנה זאל איך זוכה זיין צו טרעפן א גוטע שידוך א געזונטע מיידל א ערליכע מיידל א פרייליכע מיידל א זיסע מיידל א געשמאקע מיידל פון א גוטע שטוב פון א געזונטע שטוב פון א ערליכע שטוב און זאל האבן אלע מעלות און זאל מיר האבן א שיינע לעבן און געזונטע קינדער אה! וואס נאך זאגט דער רבי אין ספר המידות עפעס א סגולה פאר טרעפן א שידוך? ווער זאגט? ווער ווייסט? אה! אה! שכוח אייבערשטער אז מיינע קינדערלעך לעבן מיטן רעבן זיי קענען אויסווענדיג דעם רעבנ'ס ספרים. נו, הויעך. מען זאל זאגן, מען זאל זאגן שירת הים בשמחה. דער רבי זאגט, מען זאגט יעדן טאג ויושע אז ישיר. און די ספרדישע אידן ווען זיי זאגן שירה יעדן צופרי, זיי טאנצן עס. האסט אמאל געזען ווי די ספרדישע אידן זאגן שירה? ביי די אשכנזים שביעי של פסח ביינאכט טאנצט מען עס, און שביעי של פסח איז דא פלעצער וואס מען זאגט פסוק ביי פסוק, ביי די ספרדישע אידן זיי זאגן די שירה מיט א מיט א ניגון, מיט א ריקוד, ווי האב איך עס געזען? איך פלעג משמש זיין מיין זיידן זאל זיין געזונט. פלעג איך פארן מיט אים אויף מירון אפאר מאל א יאר, דארט איז דא אשכנזישע זייט און א ספרדישע, מ'קען צוקומען צו רבי שמעון'ס קבר פון צוויי פון דריי זייטן, איינס איז פאר די פרויען, איינס גייען די חסידישע אידן גייען אויף איין זייט און נאכדעם די ספרדישע אידן האבן דארט א מנין. איך פלעג שטיין און קוקן ווי די אידן דאווענען. איך האב געטראכט צו זיך, רבונו של עולם, פארוואס איך וויל, איך וויל דאווענען מיט די ספרדישע נוסח, מיט אזא געשמאק, מיט אזא בא'טעמ'טקייט. נו, געב מיר א, געב מיר א הארץ. טא, טא, טא. קענסט די ניגון? יענקל, קענסט די ניגון? לאמיר הערן, נו. טאראלאלאילאילאלאלאלאלאם טאילאילאילאילאם אשירה לה' כי גאה גאה סוס ורוכבו רמה וים עזי וזמרת קה איך ווייס נישט פארוואס דו שעמסט דיך צו גיין מיט א טלית. פארקערט איך האב אזוי הנאה דא דא בחורים ספרדישע בחורים וואס רירן זיך נישט אוועק פון זייער מסורה און דאווענען מיט א טלית. וואס קוקסטו אויף מיר? וואס קוקסטו? איך קוק אויף דיר, דו גייסט מיט א רעקל ביים דאווענען. וואס קוקסטו אויף מיר? קוק, וואס קוקסטו אויף מיך? איך גיי מיט א טלית ביים דאווענען, דו גייסט מיט א רעקל ביים דאווענען. פארקערט, יעדער איינער דארף זיין זייער שטאלץ מיט זיין אפשטאם וואו ער שטאמט, אלע שטאמען פון איין פלאץ, מיר שטאמען פון אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו, פון דארט איז געווארן 12 שבטים, און אזוי איז געווארן שבטים ביי כלל ישראל, נישט זיך זיך שעמען, איך בין סוג א' און איך בין סוג ב' און איך בין פירסט קלעס און איך בין טונקל-הויטיג. בין איך צווייט קלאס, פארקערט די ספרדישע אידן האבן א ראיה פון משניות, נו, אז א איד'ס קאלער איז וואס? טונקל-הויטיג, ווייסטו? נו, ווער ווייסט ווי שטייט אין משניות וואס איז די קאלער פון א איד? נו, געב מיר א משניות, זיי מוחל. מסכת נגעים, זעהסט ער לערנט משניות, וויפיל מאל האסטו געענדיגט משניות? זעהסט א אינגערמאן האט געלערנט דא אין ישיבה, 162 מאל האט ער געענדיגט משניות, ער קען אויס, ווייסט ער אויסווענדיג ווי ס'שטייט, האסט א טהרות? זיי טענה'ן, דו זאגסט אז אונז זעמער טונקל-הויטיג, לאמיר זען אין משניות די קאלער פון א איד. פרק שני. נו? בהרת, עזה. וואס איז די קאלער פון א בהרת? עזה נראית בגרמניה כהה, זייער זייער ווייס, וכהה בכושי עזה. רבי ישמעאל אומר בני ישראל אני כפרתן, אלס רבי ישמעאל האט ער געזאגט אזוי ווען מען רעדט פון אידן אני כפרתן, וואס ס'דארף קומען א עונש אויף אידישע קינדער איך נעם עס אויף מיר, הרי הן כאשכוריא. אידישע קינדער זענען נישט אינגאנצן שווארץ און נישט אינגאנצן ווייס, טונקל. זאג אזוי קוק הער, לא שחורים ולא לבנים אלא בינונים. נו. על כל פנים די ספרדישע אידן זיי זינגען שירה מיט אזא שמחה, אוי אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת א גאנצע ס'איז איין פאל ס'איז איין טאן אוי אשירה לה' כי גבה גסיס ורוכבו רמה וים עזו וזמרת קה ויהי לי לישועה זה א-לי ואנוהו אלוקי אבי וארוממנהו השם איש מלחמה השם שמו מרכבות אזוי זינגען זיי מיט אזא שמחה הערסט אריה? ווייסטו פון דעם? מיט אזא געשמאק, מיט אזא, מען זינגט שירה, זאגט דער רבי א סגולה א חתן צו ווערן, זאגן די שירה בשמחה. און דאס איז פשוט, פארוואס, וואס האט דאס מיט א שידוך? קען זאגן טעמים און פשטים אויפן רעבן, אמאל איז א איד געקומען צום רעבן מיט א פשט אויף ליקוטי מוהר"ן, האט דער רבי געזאגט, איך געב דיר רשות צו קנייטשן מיין ספר אויף וואסערע זייט דו ווילסט, קענסט זאגן פשטים וויאזוי דו ווילסט, מיט איין תנאי, נישט אוועקצוגיין פון שלחן ערוך. קען מען זאגן פשטים אז מען זאגט די שירה, וואס איז געווען די חז"ל זאגן אז קשה זיווגו של אדם כקריעת ים סוף, צו מאכן א שידוך פאר א מענטש איז אזוי ווי קריעת ים סוף, ביי קריעת ים סוף קיינער האט נישט געקענט טראכטן פון ווי די ישועה גייט קומען, ביסט שוין אמאל געשטאנען ביי א אושען? שלומי, ביסט אמאל געווען ביי די, כאפסט אמאל א שפאציר אראפ בארא פארק ביז ביז די בעלט? ווי ביסטו געווען ביי אושען? ווי ביסטו געשטאנען ביי די ריזיגן ים? גייט מען גייט צו א ריזיגן ים, נישט צו דא, דא אין וויליאמסבורג איז נישטא קיין גרויסע, דא איז א קליינע טייך דא, מ'גייט צו א ים, מ'זעט נישט קיין עק, די עק איז לאנדאן, יוראפ, כ'ווייס נישט, די אנדערע עק. און מ'טראכט צו זיך, אידן שטייען דא, און אין בעק קומען צו גיין, איך ווייס, אל קאידע מיט כאמאס, מיט עזה, מיט נו. חיזבאלע מיט איראן, ימח שמם וזכרם, נו ווער נאך? ממש וואס? לבנון מיט מיט אלע ווילן קומען זיי נאר שוין ארויס און וואס גייט געשען? וואס קען געשען? מען שרייט צום אייבערשטן און די וואסער עפנט זיך? דאס נישט קען טראכטן, מען קען טראכטן זיי צוריק לויפן, כ'ווייס נישט וואס, וועסט אראפ פאלן, די וואסער וועט זיך עפענען, צו אריינגיין אין וואסער, דאס איז א זיווג פון א מענטש. סתם דער ראש ישיבה האט שוין עפעס פאר מיך אין מיינד עפעס א שידוך. אפשר אים, זיין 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 שוואגער האט מיר געזאגט אז עפעס האט ער געטראכט וועגן מיר. שוין האט ער שוין נאך וואס צו חלומ'ן, קאפ דרייענישן, שטותים והבלים. קודם פארגעס פונעם אייבערשטן פאר נאך צוויי וואכן. נאכדעם וועסטו געוואר ווערן ס'איז א הוידל בוידל ס'הייבט זיך נישט אן. און איך מוז צוריק גיין צום אייבערשטן, רבונו של עולם קיינער טראכט נישט פון מיר, יעדער איז אהיים געגאנגען, און איך זיץ מיר דא אליינס איך דארף א שידוך. ווי וועט קומען מיין שידוך? לאמיך לאמיך אריבער גיין צו אים, כ'הער זאגן אז ער איז א גרויסע שדכן, און דיין שידוך וועט קומען פון ווי דו האסט נישט געטראכט, פון ווי דו האסט נישט געטראכט אז ס'זאל קומען. יא לעזער, איך וועל האבן א שידוך אפשר פון, דער ראש ישיבה האט שוין פאר מיר א שידוך. איך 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 דארף נאנט ווערן מיט דער ראש ישיבה, דער ראש ישיבה מאכט שידוכים פאר ווער ס'איז נאנט מיט אים, נו, ווי לאנג דו וועסט דיך סומך זיין אויף א בשר ודם, וועסט דיך סומך זיין אויף מיר, איך קען דיר קיין שידוך נישט ברענגען. אז דער אייבערשטער מאכט, קען אריינגיין אין מיין מחשבה א געדאנק, איך טראכט, wow, לאמיך פרובירן אנצוטראגן דעם שידוך. א שידוך האט נאר פונעם אייבערשטן. שידוך האט נאר פונעם אייבערשטן. און אז דער אייבערשטער וויל נישט, קען איך עס אנטראגן, יענער וויל נישט. און שוין. שוין. סאו וויל איך א חתן ווערן? פון ארויספליקן א האלבן בארד, פון דעם באקומט מען נאכנישט קיין שידוך. און פון זוכן אויף אינסטערגרעם און אויף סאושעל מידיע, פעיסבוק, און זיך עפענען א פאלשע נאמען און אויסשמעקן וואו איז דא עפעס א שידוך, פון דעם באקומט מען נישט קיין שידוך. פארקערט, פון דעם עסטו האבן אזא סוף וואס זיי האבן געהאט אויפן שיף. לאמיר צוריק גיין צו די מעשה. און ער איז געפארן דארט מיט שרי המלוכה אויפן וואסער, און דערנאך זאגט ער, האבן זיי געזאגט מ'זאל זיך אויסטון די קליידער. העלאו? אויסטון די קליידער? ביסט משוגע געווארן? כ'מיין, וואס אויסטון די קליידער? מיך אויסטון מיין קלייד? מ'טוט זיך נישט אויס קיין קליידער. וואס, מ'זיצט אויף א שיף, מ'פארברענגט, מ'פאריט, מ'טשילט, זיך אויסטון די קליידער? ביסט משוגע? וועסטו זען וואס איז געבליבן פון זיי. האבן זיי אזוי געטון, און ס'איז געבליבן אויף זיי נאר די העמד. און זיי האבן אנגעפאנגען צו זען, צו מאכן אזעלכע רעיסעס, צו זען ווער ס'קען באווייזן גרעסערע קונצן, דף מ'. און זיי האבן זיך פרובירט ארויפצוכאפן אויפן שפיץ פונעם שיף. וויאזוי גייט א שיף? היינטיגע שיפן ארבעטן מיט א מיט א מיט א מיט א מאטאר, מיט א מאטאר. אמאליגע שיפן איז געגאנגען מיט א גרויסן שטעקן, א טורן, אויף דעם איז געווען די ליילעכער, זעגל שיפן, וויאזוי הייסט עס היינט? וויאזוי? סעיל באוטס, האבן זיי געמאכט ווער ס'קען זיך ארויפציען העכער אויפן אויפן שטאנג, און דער בן מלך האט זיך ארויפגעריסן אויבן אויפן זעגל בוים, און דערווייל די בת קיסר איז אנגעקומען מיט איר שיף, און זי זעט א שיף אין דערווייטנס, זי האט געזען די שיף פון דער בן מלך מיט די שרי המלוכה, האט זי אין אנהייב מורא געהאט צוצוגיין אהין, ווייל אפשר אויב וועט איינער קומען און די גאנצע מעשה איז נאכאמאל איינער וויל איר פארכאפן פארכאפן. דערנאך האט זי געקוקט אביסל, זי געזען אביסל האט זי געזען אז ס'איז נישט עפעס גזלנים, זיי לאכן און זיי הוליענען, האט זי פארשטאנען אז דאס איז נישט קיין גזלנים, האט זי אנגעפאנגען צו גיין נענטער. האט זיך אנגערופן די בת קיסר צו אירע מענטשן, איך קען, מ'האט געזען פון דערווייטנס ווי א מענטש קריכט ארויף ביז אויבן, און דער בן מלך איז געווען באלד, ער האט נישט געהאט קיין האר, און אויסגעפליקט זיין האר אינמיטן, האט זיך אנגערופן די בת קיסר צו אירע מענטשן, איך קען אראפווארפן דעם פליח אין ים אריין, איך קען אראפווארפן דעם אויסגעפליקט דעם באלד, אזוי הייסט עס, דעם פליך קען איך אראפווארפן אין וואסער, ווייל דער בן מלך האט געהאט אויסגעפליקט, ס'איז אים געווען אויסגעפליקט פון האר אויפן קאפ. האבן זיי צו איר געזאגט, ווי איז דאס מעגליך? אונז זעמיר אזוי ווייט פון דיר, וויאזוי קענסטו זיי אראפווארפן? זי האט געהאט א ברען בריל, קינדער מאכן עס אין חדר אסאך מאל, א מעגניפיי גלאז, און מען נעמט ברוינע פעיפער, מען גייט ארויף אויפן דאך פון די חדר, פון ווי אין די פארק, און די זון שיינט, יא, האט עס נישט געמאכט ווען עטס געווען קינדער? דאס איז געווען אונזערע זאך וואס אונז האבן געמאכט אלס קינד, מען נעמט א מעגניפיי גלאז, מען נעמט א פעיפער, און אז מען ווייסט וויאזוי צו מאכן מאכט מען עס נאך שווארץ, ווייל שווארץ די זון גייט מער צו שווארץ, מען מאכט עס שווארץ מיט טינט, און מען האלט עס און עס הייבט אן ברענען, מיטן זון, יא, האט עס געמאכט אין חדר, נאר אונז האבן עס געמאכט, ביי ענק האט מען עס אויך געמאכט, האבן אלע געהאט די זעלבע פאן אין חדר, און האט זי געזאגט, זי געהאט א ברען בריל, שטארקע ברען בריל, האט זי געזאגט, איך קען אים אויסברענען די מח פון דא. און דורך דעם וועט זי אים אראפווארפן, זיך מיישב געווען, זי וועט אים נאכנישט אראפווארפן, ווייל אז זי האט אים, ער האט נאך געהאלטן אינמיטן ארויפקריכן, אז זי וועט אים אראפווארפן יעצט, וועט ער נאך אריינפאלן צוריק אין שיף, זי האט געוואלט אים אריינווארפן אין וואסער אריין, אזא מנוול, שטייט און טוט אויס א גאנצע שיף מיט מענטשן די קליידער, ביסט משוגע געווארן, אז מען הייבט אן מיט זנות, ענדיגט זיך עס מיט טויט. האט זי געווארט ער זאל ארויפגיין, ער איז ארויפגעגאנגען העכער און העכער, ווייל כל זמן אז ער איז אינמיטן, ווער ס'וויל מיטהאלטן אינעווענדיג דף מ"א, כל זמן אז ער איז אינמיטן, אז ער וועט פאלן וועט ער פאלן אין שיף, אבער אז ער וועט ארויפגיין וועט ער פאלן אין ים אריין. האט זי געווארט ביז ער איז ארויפגעגאנגען אויפן שפיץ פונעם זעגל, און זי האט גענומען די ברענבריל, און זי האט געהאלטן אקעגן זיין מח ביז זי האט אים אויסגעברענט די מח, און ער איז אראפגעפאלן אין ים אריין, ווי ער איז אריינגעפאלן איז דארטן געווארן א גרויסע געפילדער, א גרויסע רעש, דף מ"ב, און זיי האבן נישט געוואוסט וואס צו טון, ווי אזוי קערט מען זיך אום אהיים? דער מלך, דער אלטער מלך וואס האט אויפגענומען זיין זון און אים אפגעגעבן די מלוכה אז ער וועט הערן אז זיין זון איז געשטארבן און דער מלך וועט שטארבן פאר צער, האבן זיך מיישב געווען זיי וועלן צוגיין צו דעם שיף וואס זיי זעען, טאמער איז דארט דא עפעס א דאקטער וואס ער וועט זיי קענען געבן א עצה, זענען זיי צוגעגאנגען און זיי האבן געפרעגט, זיי האבן געזאגט פאר די מענטשן פון די שיף פון די בת קיסר אז זיי זאלן נישט מורא האבן, זיי ווילן גארנישט טון, און זיי פרעגן אויב ס'איז דא א דאקטער צווישן אייך וואס זיי קענען אונז געבן א עצה, און זיי האבן פארציילט די גאנצע מעשה אז זייער בן מלך איז אראפגעפאלן לים. דף מ"ג. האט די בת קיסר געזאגט מען זאל אים ארויסנעמען פון ים, זענען זיי געגאנגען מען האט אים געטראפן, מען האט אים ארויסגענומען, האט די בת קיסר געטשעקט די פולס, די דופק, פולס, צו ס'לעבט נאך, און האט געזאגט און זי רופט זיך אן אז די מח איז אים אויסגעברענט. זענען זיי געגאנגען און זיי האבן צוריסן די מח, האבן זיי געזען אז ס'איז אזוי ווי זי האט געזאגט, מח איז אים אויסגעברענט, זענען זיי זייער דערשראקן געווארן. ס'איז געווען א חידוש, ווי קען זי צוטרעפן, וויסן, אז דער מח איז אים אויסגעברענט? איי, וואס די גרויסע חידוש, יעדער קען דאס וויסן, אז א מענטש טוט עבירות, פארלירט ער זיין מח. אז א מענטש רחמנא לצלן זיצט אויף א שיף און ער ביזי נאר צו טון עבירות, אוודאי ברענט אים אויס דער מח. אז א מענטש רחמנא לצלן קוקט מאוויס, אז א מענטש קוקט מאוויס, גוי'אישע מאוויס נישט קיין חילוק וואס פאר א סארט, איך ווייס אז דו האלטסט מיך אז איך בין פאנאטיש, און איך בין נישט פון די היינטיגע דזשענערעישאן, און למעשה די גאנצע וועלט קוקט מאוויס, אבער איך זאג דיר עס נאכאמאל, איך קען דיר נאר זאגן וואס איך האלט, ווילסט עס אננעמען, נעם עס אן, ווילסט עס נישט אננעמען, איך בין נישט ברוגז אויף דיר, איך בעט פאר דיך ווייטער זאלסט האבן א גוט לעבן, איך זאג דיר עס נאכאמאל, פון קוקן מאוויס פארלירט מען די מח. פון קוקן גוי'אישע מאוויס פארלירט מען די מח. אוודאי די יצר הרע גייט נישט צוגיין צו א מענטש און אים זאגן לאמיר גיין קוקן עבירות. עבירות? היום אומר לו עשה כך, ומחר אומר לו עשה כך, עד שיאמר לו עבוד עבודה זרה. דאס זאגן די חזל. דאס ארבעט מיט יעדן איינעם. נע, קוק נאר דאס, ס'איז געלונגען. מארגן, נע, קוק נאר יענץ, ס'איז געלונגען. און נאכדעם נעמט ער אים אינגאנצן אוועק פונעם אייבערשטן, עד שיאמר לו לך עבוד עבודה זרה, ביז ער זאגט אים, גיי דין עבודה זרה. יעדע זאך וואס דער גוי ווייזט, איז כולל פון אלע דריי עבירות. יעדע זאך, יו לוק עט מי איים איים א אולד פערסאן א אולד ראש ישיבה פראם די אולד דזשענערעישאן, עווערי מאווי פראם א גוי, עקשאן, שמעקשאן, ברעקשאן, וויאזוי דו ווילסט עס אנרופן, סתם מעשות, איז עבירות פאר א איד. ווילסט דיך אליינס פאפן? גייסט קוקן די מעשה און דו גייסט צומאכן די אויגן פאר א מינוט? פאפ דיך אליינס, פאפ דיך אליינס. ער פאפט זיך אליינס אפ, איך גיי קוקן די מעשה, ווען ס'גייט קומען א שלעכטע פארט, גיי איך אוועק דרייען מיין קאפ, און איך גיי עס נישט קוקן, איך גיי ווייטער קוקן, פאפ דיך אליינס. אבער דער מח ווערט אויסגעברענט. דאס איז געווען זייער געווען א חידוש, וויאזוי ווייסט זי דאס? און זיי האבן איר געבעטן אז זי זאל מיט זיי אינאיינעם גיין מיט זיי אהיים, וועט זי זיין א דאקטער ביים קעניג, און זי וועט זיין חשוב. האט זי נישט געוואלט, זי האט געזאגט, איך בין נישט קיין דאקטער, ווייס נישט, איך בין נישט, דאס איז די אלזא א צדיק, ער זאגט נישט איך בין, איך בין, איך קען, איך טויג, איך ווייס, איך האב, אלץ ער ווייסט נישט, ער קען נישט, ער דרייט זיך אלץ ארויס, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן אין די צווייטע חלק, אוי בחורים ווען עטס לערנען דעם רבינ'ס ספרים, איי וואלט מען לערנען דעם רבינ'ס ספרים, אלעס שטייט אין דעם ליקוטי מוהר"ן, אלו המתפארים עצמם בשקר בגדולות ובנפלאות, די אלע וואס זענען זיך מתפאר, זיי רימען זיך, כאילו אין שום דבר נמנע מהם, זיי קענען און זיי ווייסן און זיי קענען אלעס, און זיי האבן עצות פאר אלעס, און זיי והכל בידם, דער רבי זאגט ס'איז שקרנים, צבועים, רמאים, בלאפערס, פאפערס, ליגנערס. ווייל א ערליכע איד, ער אלזא ווייסט נישט גארנישט, ער קען נישט גארנישט, איך ווייס נישט וואס דו ווילסט פון מיר, קומסט צו מיר, לאז מיך אפ, איך דארף אליינס א ישועה, איך דארף אליינס זיין א ערליכע איד, יא, דאס דער רבי געבט אונז דאס, אז א מענטש זאל וויסן, א מענטש זאל זיין א מכיר את מקומו, רבונו של עולם ווי בין איך, רבונו של עולם וואס וועט זיין מיט מיר, רבונו של עולם העלף מיך, רבונו של עולם העלף מיך. רבונו של עולם העלף מיך, איך וויל זוכה זיין צו שמירת עיניים, רבונו של עולם העלף מיך, איך וויל האבן א ריינעם מח, רבונו של עולם העלף מיך, איך וויל האבן א ריינעם מויל. נו. איינער פרעגט וואס זאל איך טון, איך האב זיך צוגעוואוינט צו רעדן שמוציג, וואס זאל איך טון? אונז האבן נעכטן געגעבן א גאנצע שיעור דא אין ישיבה, איך ווייס נישט ביסט נישט דא געווען, א שאד ביסט נישט דא געווען. ווען ס'קומט די ריכטיגע דרשות דעמאלטס פארפעלסטו. וויאזוי הייסט די דרשה? ניבול פה. זאגט מיר א בחור וואס זאל איך טון, ס'איז אזא שיינע דרשה ראש ישיבה, וואס זאל איך טון, איך האב זיך צוגעוואוינט צו רעדן אזוי. זאג איך אים, אה, אה, אז א מענטש קומט און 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 זאגט רבונו של עולם איך וויל ארויסגיין פון מיין בלאטע, שוין א ערליכע איד, שוין א ערליכע איד. דער פראבלעם איז נאר אז דער מענטש וואס טוט עס, אה, ס'איז ביי אים אזוי, איז מיט אזא חוצפה, יא, וואס? ער רעדט נאך פון דעם און נאך פון דעם, זאגסט אים מ'טאר נישט רעדן, רעדט ער נאך א ווארט, נאך א ווארט. פארקערט, רבונו של עולם איך וויל זיין א ערליכע איד, וואס זאל איך טון? בפרט יונגע בחורים וואס האבן געמיינט אין די יונגע יארן אז א טשילער מיט א רייסער איז מען ווען מ'איז אזוי, האט זיך אזוי צוגעוואוינט, און נאכדעם ס'נעמט צייט ווי לאנג א מענטש געוויינט זיך אפ, מ'דארף זאגן אסאך משניות און אסאך קאפיטלעך תהילים און אסאך ווערטער פון די הייליגע תורה פון גמרא ביז א מענטש הייבט אן קען ער שוין נישט פארליידן ניבול פה און ער קען שוין נישט נעמען קיין ניבול פה. ער בעט דעם אייבערשטן, האט זי אזוי געזאגט, איך ווייס נישט. און די מענטשן פון די שיף פון דעם בן מלך האבן שוין נישט געוואלט זיך אומקערן אהיים, זענען געגאנגען ביידע שיפן צוזאמען, און ס'איז זייער געפאלן פאר די שרי מלוכה אז זייער מלכה, די ווייב פונעם בן מלך וואס איז אריינגעפאלן אין וואסער, זאל חתונה האבן מיטן דאקטער. זיי האבן געמיינט אז דער דאקטער איז א זכר, זיי האבן געמיינט ווייל ער איז דאך געגאנגען אנגעטון ווי א מאן. ביסט נישט דא געווען נעכטן ביי די מעשה אז זיי האבן אפגעמאכט שוין געענדיגט אונז גיימיר שוין נישט גיין אנגעטון ווי פרויען ווייל יעדע צווייטן טאג קומט א צווייטער און וויל אונז פארכאפן האבן זיך אנגעטון האבן זיך אנגעטון ווי א מאן האבן זיי געמיינט מען קען דא מאכן א שידוך מחמת זיי האבן געזען אז ער איז א גרויסע חכם האבן זיי געוואלט אז די מלכה זאל חתונה האבן מיטן דאקטער. זי האט געזען אז זי ווערט נישט פטור פון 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 מענטשן וואס ווילן איר פארכאפן, האט זי זיך אנגעטון ווי א ווי א ווי א ווי א מאן. וואס איז די חילוק פון א מאן און א ווייב? א מאן איז דער וואס איז משפיע, ער איז דער וואס דארף מחזק זיין, ער איז דער וואס הייבט אויף די פרוי, ער איז דער וואס זאגט וואס מען האט צו טון. די פרוי האט די אייבערשטער באשאפן איז א מקבל, א מקבל, זי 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 איז אנגעהאנגען אינעם מאן. אזוי האט די אייבערשטער באשאפן די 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 וועלט. מען מאכט יעדן טאג א ברכה ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם שלא עשני אשה. שכוח אייבערשטער איך בין נישט קיין פרוי. וואס איז די שכוח אייבערשטער איך בין נישט קיין פרוי? וואס איז וואס ביז אקעי בפשטות ווייל א פרוי איז פטור פון מצוות, פון לערנען תורה, פון מצוות עשה שהזמן גרמא, מען דאנקט די אייבערשטער אז אונז האמיר תורה, אונז האמיר מצוות. מוהרא"ש האט אלץ געזאגט אז איך דאנק דעם אייבערשטן אז איך בין א משפיע. איך בין דער וואס געבט, נישט איך בין דער וואס נעמט, דער וואס ווארט. אז אונז האבן דא אפאר חתנים אין ישיבה, לייבעלע דו גייסט חתונה האבן, ברוך השם האט שוין די אייבערשטער געהאלפן מ'האט א א דעיט פאר די חתונה, אם ירצה השם דא אין ישיבה, עס קומט נאך א חתן אין ישיבה, ס'איז א חידוש, א חידוש א בחור ער בעט דעם אייבערשטן יעדן טאג ער וויל חתונה האבן אין ישיבה, דאס איז א חידוש, חידוש נפלא, עס קומט א חתן בענצי האט חתונה אין ישיבה, לייבי האט חתונה אין ישיבה, אה! זיי זיין אזוי ווי דער רבי זאגט אין סיפורי המעשיות און זיין זייער פרייליך דארט, און ברוך השם אפילו סענדי וואס האט חתונה די וואך, ער האט געוואלט חתונה האבן דא, און די כלה האט אויך געוואלט חתונה האבן דא, נאר. האט זיך נישט געקענט אזוי מסדר זיין, אבער אויך געוואלט חתונה דא, אז זאל זיין א אידישע שמחה, א געשמאקע שמחה, א פרייליכע שמחה, דודי איך דארף דיר פארציילן וויאזוי א חתונה אין ישיבה זעט אויס? מ'איז פרייליך ווייל מ'איז פרייליך, יא? איז אז דו גייסט חתונה האבן לייבעלע, און דו גייסט חתונה האבן חתנים, און אפילו די אלע בחורים וואס זיצן דא, וואס גייען חתונה האבן אם ירצה השם נאך אביסעלע חתנים ווערן, זאלט עטס וויסן אז א מענטש דארף זיין א געבער, א מענטש דארף זיין א משפיע. אריה, דו הערסט? דו ווילסט האבן שלום בית? איך זע דיך נישט, דו זעצט זיך אלץ אין אזא אין אזא פלאץ וואס איך קען דיך נישט זען, אריה. דו הערסט וואס איך רעד? ס'איז נישט וואס איך זאג, דער רבי זאגט עס. דאס איז וואס מוהרא"ש זאגט, מוהרא"ש האט אונז געזאגט וואס דער רבי זאגט, א מענטש דארף זיין א געבער, אז מען קומט אהיים נאך א טאג ארבעט, מוז מען זיך מסדר זיין א סעקונדע און טראכטן, מיט מסדר זיין, מיט א שמייכל ארויפציען אויף די באקן און און אהיים גיין און א גוטן אווענט, און שיין רעדן, ווי איז געווען דיין טאג היינט, פארצייל מיר פון דיין טאג, וויאזוי איז די קינדער, ווי איז געווען מיט די קינדער, וויאזוי איז געווען, ס'איז געווען גוט, ס'איז געווען גרינג. און מען רעדט אויס און מען הערט אויס, אפילו ביז דו פילסט ווי דו זעסט שטערנס, דו קומסט אהיים דו ווילסט איין זאך, זיך אראפלייגן, איין זאך זיך אראפלייגן, דעם דארף מען זייער אכטונג געבן יעצט ווינטער, פאר מען קומט אהיים, קודם לויף דאווענען מעריב, איינמאל דו גייסט נאר אביסל אויפן קאוטש, אביסעלע אביסעלע פילט זיך אן א שיסעלע, מען בלייבט שלאפן שוין ביז צופרי, מען דאווענט נישט קיין מעריב, דאווענט נישט קיין מעריב. יא, היימישע אינגעלייט, חסידישע אינגעלייט. אויסגעמוטשעט, אויסגעהארגעט, געט זיך נאר א זעץ אראפ נאך סאפער פאר איין סעקונדע אויפן קאוטש, ווי לאנג ווי א מענטש האט נישט קיין שלום יוסף, וויפיל קען א מענטש ציען? א מענטש איז אויסגעמוטשעט פון א גאנצע טאג, דארף מען זען טאקע צו דאווענען מעריב, אבער ווען מען קומט אהיים דארף מען זיך מסדר זיין א מינוט, און בעטן דעם אייבערשטן א קורצע תפילה, מען זאל האבן די מח און מען קומט אהיים, קלאפט פאר מען קומט אהיים קלאפט מען אויפן טיר, מנהג דרך ארץ, א גוטן אווענט, וויאזוי איז געווען דיין טאג? פארצייל מיר וויאזוי איז געווען דיין טאג, וואס נאך איז געווען, מיט וועם האסטו גערעדט היינט, מיט וועם ביסטו ארויסגעגאנגען, און וואס האסטו געטון, און וואס האסטו געשמועסט, סתם, חתן פרעגט מיר ער גייט חתונה האבן, וואס וועט זיין איך וועל נישט האבן וואס רעדן? וואס וועט זיין איך וועל נישט האבן וואס רעדן? זאג איך אים דו דארפסט נישט אלץ רעדן. דארפסט נישט רעדן, איך האב נאר מורא אז דו וועסט נישט האבן קיין כח אויסצוהערן, דו וועסט נישט האבן קיין כח אויסצוהערן, מען דארף נישט אלץ רעדן, א פרוי דארף א אוזן קשבת, א אויער וואס הערט און דערהערט, הערט און דערהערט, זי קאכט, באקט, וואשט, רוימט, מסדר די הויז, סך הכל וויל זי דיר פארציילן וויאזוי זי האט געוואשן, און וויאזוי זי האט עס צוזאמגעלייגט, און וויאזוי זי האט געקאכט סאפער, און ס'האט צוגעברענט, האט עס אויסגעגאסן, און נאכאמאל אנגעפאנגען קאכן. פאר דיר איז עס גאר ווייניג אינטערעסאנט, ווייל דו קענסט יעצט טראכטן וויאזוי דו גייסט מאכן נאך א דיעל, און נאכאמאל פלאפן מיט א פליפ, פליפן א הויז, אפשר נאכאמאל ביזנעס, וויאזוי קען איך איר אויספאפן יעצט, וויאזוי קען איך איר זאגן עפעס א גוטן תירוץ, אז איך דארף גיין ערגעץ, אז איך קען גיין מיט א חבר ערגעץ, איך ווייס נישט וואס, זיך אויסבלאזן, נאר אלץ סניקן, וויאזוי קען איך ארויס סניקן פון די הויז, און וויאזוי קען איך איר אויספאפן, אויספאפן. נישט אלץ דארף מען האבן וואס צו רעדן, מען דארף אבער אלץ זיין גרייט אויסהערן און דערהערן וואס זי זאגט. אויסהערן, אויסרעדן. פרעג איך בחורים דו קענסט חתונה האבן? דו ביסט שוין גרייט חתונה צו האבן? זאגט ער מיר יא יא איך בין שוין גרייט חתונה צו האבן. זאג איך דו ביסט גרייט חתונה צו האבן? דו וועסט קענען רעדן מיט דיין ווייב? דו וועסט קענען געבן גוטע ווערטער פאר דיין ווייב? יא יא יא. ראש ישיבה טראג אן טראג אן אויגעלעך געבן. יא יא דו ביסט גרייט דו וועסט קענען גריסן און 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 שיין רעדן? יא יא יא. זאג איך פרואוו עס מיר. לאמיך זען צו מיט דיין מאמע קענסטו אנטוישן איין ווארט. ווען רעדסטו מיט דיין מאמע? ווען רעדסטו מיט דיין טאטע? רעדט נישט. דו רעדסט נישט מיט דיין טאטע מאמע? און מיט דיין ווייב גייסטו רעדן? יא? יא יא יא? מיט דיין מאמע רעדסטו נישט? מיט דיין טאטע רעדסטו נישט? פאלט דיר נישט ביי? איינער גייט אהיים כאטשיג רעדט ער פנים בפנים, גייט נישט אהיים שלאפן, שלאפט אין דארמעטארי, פאלט דיר נישט ביי צו קאלן יעדן טאג טאטע מאמע? דו שעמסט דיך נישט? דיין טאטע מאמע רופסטו נישט אהיים יעדן טאג? דו שעמסט דיך נישט? איך פרעג דיר. איינער פרעגט מיר, איך הער די דרשות, איך וויל קומען צו די שיעורים אבער איך האב מורא, ווייל אסאך מאל הער איך אויפן טעלעפאן ווי ווי דו נעמסט איינעם און דו און דו און דו דו האקסט אים אין קאפ, ווייסט דו בענגסט אים, איך האב מורא איך וועל קומען דא, איך בין זייער סענסעטיוו, איך גיי איך האב מורא איך וועל עס נישט קענען נעמען, זאג איך אים, ווען איך שריי געווענליך איז עס אויף דעם מענטש וואס ביי אים איז עס נישט שייך, ווייל מוהרא"ש האט אויסגעלערנט ווען מען זאגט מוסר, נישט קוקן יענעם אין פנים, מען קען פארשעמען יענעם, נעם א אומשולדיג יונגל, און ביי אים איז נישט נוגע, ברוך השם מושי קאלט אהיים יעדן טאג זיין טאטע, מושי קאלט אהיים יעדן טאג זיין מאמע, א וואוילער וואוילער בחור, זייער גוטע מידות, דו שעמסט דיך נישט? און דריי דיך אויס פון דעם אנדערן בחור וואס דו ווילסט אים יעצט מוסר'ן ווייל זיין טאטע האט פונקט נעכטן געקאלט אדער היינט געקאלט און געזאגט אינטערעסאנט וואס מאכט מיין זון ער קאלט מיך נישט, טראכט איך צו מיך וואס? רבונו של עולם איז דאך מוהרא"ש גערעכט, נישט חס ושלום אזוי ווי איך האב געמיינט אז מוהרא"ש איז נישט גערעכט, אבער מוהרא"ש האט מיר געזאגט רעד יעדן טאג צו רעד יעדן טאג וועגן כיבוד אב ואם, איך טראכט צו זיך מ'קען רעדן יעדן טאג פון דעם? און ווען איך דערמאן מיך פון דעם רעד איך פון כיבוד אב ואם, נישט אז יעצט האב איך אויסגעפונען אז מוהרא"ש איז גערעכט, מוהרא"ש איז ביי מיר גערעכט אפילו ס'שטימט נישט. איז דאך מוהרא"ש גערעכט. איך מיין אז איך האב שוין גערעדט גענוג און נאך פון כיבוד אב ואם. דארף איך הערן פון עלטערן וואס מאכט מיין זון, איך מיין ער קאלט נישט, ער רעדט, קאלט נישט? ער רעדט נישט? אלף בית פון ישיבה? אלף בית פון היכל הקודש? אהיים רופן יעדן טאג עלטערן? סיי א בחור און סיי א יונגערמאן. היינט איז א גרינגע וועלט, קען זיצן אין אמעריקע און אהיים רופן ארץ ישראל, קען זיצן אין ארץ ישראל און רופן אויף אמעריקע. קאלסט נישט? סאו איך זאל דיר געבן א שידוך, איך זאל דיר אנטראגן א שידוך, דו ביסט שוין ערוואקסן, דו ווייסט שוין וויאזוי מען רעדט, דו ווייסט שוין וויאזוי מען גריסט, אז דו גריסט נישט דיין אייגענע טאטע און אייגענע מאמע? איך פרעג דיך, דיין טאטע איז נאך אין טשיינע? שוין אהיימגעקומען? האסט אים גערופן יעדן טאג קיין טשיינע? טאטע געפארן קיין טשיינע ברענגען לכבוד חנוכה פאר אידישע קינדער אסאך טויס, דאס איז זיין ביזנעס, נו? נישט פאר יעצט, פאר פסח, אזוי גייט די נעקסטע סיזען, נו? זאגט ער מיך, איך קאל מיין טאטע אויף טשיינע, איך האב היינט גערעדט צו מיין טאטע דארט, ביז ביז אהין. א גרינגע וועג צו מקיים זיין כיבוד אב ואם. א גרינגע וועג צו מקיים זיין כיבוד אב ואם, פארקערט, ס'איז נאך אסאך מאל גרינגער ווען ס'איז פון דערווייטענס. אסאך מאל דער מענטש וואס גייט אהיים, מ'בלאזט יעצט, מ'רעדט נישט יעצט. מיין טאטע האט מיך נעכטן אנגעשריגן, ער האט מיך נעכטן געזאגט גיי ארויס פון דא. וואס זאל איך אים יעצט זאגן, א גוטן טאג טאטי? ער האט מיר נעכטן געזאגט קום נישט מער דא. וואס זאל איך אים יעצט זאגן, א גוטן טאג מאמי? מאמי האט מיך ארויסגעווארפן מיט מיינע חפצים, מיט אלעס געווארפן אין גארביטש, איך ווייס נישט וואס מיינע טעלעפאנס, מיינע זאכן, איז אלעס צובראכן, זאל איך איר זאגן א גוטן טאג? אסאך מאל פון דערווייטנס איז נאך גרינגער צו מקיים זיין כיבוד אב ואם. אסאך מאל א דארמעטארי ברענגט קירוב לבבות. אסאך מאל ווען מען שלאפט פון ווייט, ס'ברענגט נענטער די הערצער. טאטע וואס מאכסטו? מאמע וואס מאכסטו? טאטע וואס מאכסטו? מאמע וואס מאכסטו? סאו וויאזוי גייט דו גייסט נאך די חתונה רעדן צו דיין ווייב? דאס דאס האט זי געטון. די בת קיסר זי האט געזען אז זי לאזט איר נישט אפ, מענטשן לויפן איר נאך, האט זי זיך אנגעטון קליידער ווי א מאן. דאס איז די עצה פאר א מענטש, ווען א מענטש זעט אז. א מענטש גייט אין גאס און ער זעט ער קען זיך נישט באהערשן און און ער פארנומען מיט מיט קוקט ער קוקט אהער ער קוקט אהין, די עצה איז ער זאל נישט זיין קיין מקבל, געווענליך די אלע וואס קוקן מאוויס און די אלע וואס זוכן שמוץ און די אלע וואס זוכן אריינצוקוקן, דאס איז נישט מענטשן וואס זענען געבערס, נעמערס, מקבלים. און זי איז געווען אויפן וואסער און זי האט געזען אז מען לאזט איר נישט אפ, מען לאזט איר נישט אפ, מען לויפט איר נאך. זיך אנגעטון מיט קליידער ווי א זכר, אפילו איך בין א מקבל, איך בין א פרוי, איך וועל יעצט משפיע זיין, איך וועל יעצט זיין א געבער, איך דארף נישט קיין, איך וויל נישט זיין אין די סכנה. מוהרא"ש פלעגט אונז אלץ זאגן אז א מענטש געפינט זיך אין א סכנה, ער גייט אין גאס און האט מורא צו ער וועט נכשל ווערן מיט ראיות אסורות, זאל ער זיך אנטון מיט א ווי א משפיע, אנהייבן צו בעטן די אייבערשטער פאר אידישע קינדער, הייליגע, זיין א, נישט א א א א, נעמען. זוכן, עפעס זען, נאך א זען, האסט נאכנישט געזען? האסט נאכנישט געזען? דו שטייסט און דו קוקסט און דו און דו פרעגלסט דיך אין עבירות, ביסט אויפן קאפ געפאלן, שטייסט און קוקסט די וועש פון פרויען, שעמסט דיך נישט? דער אייבערשטער שטייט דא, ווען א ווען א מענטש וואלט געשטאנען דא וואלסטו געקוקט די זאכן? וועש פון פרויען? וואס האסטו געזען? דאס האט ער געזאגט, די מח איז אים אויסגעברענט, די מח איז אים אויסגעברענט, זאג מיר, וויפיל קען מען דאס קוקען? הא? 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 נו, האסט שוין געקוקט? נו, שוין, נו, נו, יוצא געווען, יוצא געווען! ניין, יעצט וועל איך זען אזוי, יעצט וועל איך זען אזוי שטיין, יעצט וועל איך זען אזוי שטיין, נו, שוין געזען? יו אנדערסטענד וואט איים סעיאינג? איף א פערסאן לוקס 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 וואטשט לוקס בעד טינגס ווייסט ווי מ'זאגט עס אין ענגליש? ס'הארגעט די מענטש! ס'פארברענט די מענטש! נו, האסט געטראפן א מעגעזין, האסט אריינגעלייגט אין טאש, אה, קוקסטו, וואס קוקסטו, וואס זעסטו דא? וואס זעסטו דא? א מענטש האט שמירת עיניים, א געבענטשטע מענטש, א פרייליכע מענטש, א מענטש מיט א מח, א מענטש מיט ישוב הדעת, א מענטש רחמנא לצלן זוכט צו נישטערן, לאמיך זען עפעס, לאמיך זען עפעס, לאמיך זען עפעס, דאס פארקערט, דאס מאכט דאך א מענטש זאל בלייבן אן א מח, מען האט אים צוריסן דעם מח, מען האט געזען ער האט נישט קיין מח, פשוט כמשמעו. ביסט משוגע געווארן? הייבט אויסטון די קליידער פון די גאנצע עולם און ער רייסט זיך ארויף אויף א שיף, ביסט משוגע געווארן? לעבן אן א מח! אן א מח! דאס דארף מען אזוי בעטן דעם אייבערשטן, אוי העבר עיני מראות שוא בדרכיך חייני, אוי העבר עיני מראות שוא בד. וואס טראכסטו נאך די חתונה? אז דו וועסט האבן א א א א א. א אייפאד מיט מאוויס? דיין ווייב וועט דיך דארפן? צוברעכסט דיך דיין שטוב צוברעכסט דיך. חוץ אז דו וועסט טרעפן ענבי הגפן בענבי הגפן, דו וועסט טרעפן אזעלכע אזא סארט נו, דו זיצן אויף דיין קאוטש מיטן מיטן פאון, און זי העט האבן איר סאושעל מידיע, שוין, אזוי וועסטו בויען א שטוב. אויב דו ווילסט האבן א א געזונטע מאמע פאר דיינע קינדער, א געזונטע ווייב. נא יבאר עיני מראשיו. אוי בדרכיך חייני, פון א ראש ישיבה קען מען זיך באהאלטן, פון טאטע מאמע קען מען זיך באהאלטן, אבער פונעם אייבערשטן קען מען זיך נישט באהאלטן. אז מען קוקט עבירות פארלירט מען די לעבן, דאס טייטש עס אין אידיש. אוי העבר עיני מראות שוא, נעם אוועק מיינע אויגן פון קוקן עבירות, או בדרכיך חייני, דעמאלטס וועל איך האבן א שיינע לעבן, אוי הייליגער באשעפער היט מיר מיינע אויגן, איך וויל זוכה זיין צו האבן א שיינע לעבן, טייערע בחורים הערטס אויס. טייערע בחורים הערטס אויס ענקער ראש ישיבה, איך קען נישט גראמען, איך קען נישט מאכן אזוי אויפן פלאץ גראמען, אבער אפילו ס'איז נישט גראמען, ס'קומט פון הארץ. טייערע בחורים הערט אויס ענקער ראש ישיבה, וועט עטס האבן א גוטע לעבן, קוקטס נישט קיין מאוויס, קוקטס נישט קיין שמוציגע מעגעזינען, וועט עטס זיין פרייליך ענקער גאנצער לעבן. כ'רעד נישט פון אויבן אין הימל, כ'רעד פון די וועלט. דו העסט אינדזשויען דיין לעבן, דו העסט האבן פאן אין דיין לעבן, דו העסט זיין צופרידן מיט דיין אייגענע לעבן. די אלע וואס היטן זיך נישט די אויגן, זענען קיינמאל נישט צופרידן מיט זייער לעבן וואס זיי האבן, אלץ ווילן זיי א צווייטנס לעבן, ביז רחמנא לצלן. זיי הייבן אן טון נארישקייטן, אדער הייבט מען אן טרינקען אלקאהאל, ווייל מען איז זייער צובראכן אז מען האט נישט א זאך וואס מען קען נישט האבן, אדער הייבט מען אן צו נעמען פויזן, דראגס, סם, דו ווילסט צורופן, ס'איז נישט קיין סם ממש, ס'איז נאר וויד, און רחמנא לצלן אזוי הרג'ט מען זיך די לעבן. טייערע בחורים הערט צו ענקער ראש ישיבה, קוקט נישט קיין מאוויס, קוקט נישט קיין מאוויס, גארניט, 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 קוקט נישט קיין מאוויס, וואס קומט פון א גוי? טפו! א גוי איז טמא, פוך! פוך? שיינע גוי, זייער שיין, אבער ער העט דיך נישט לאזן לעבן. אפילו איך ווייס עטס קוקטס מיך אן ווי א פרומאק, און א ראש ישיבה מיט שווארצע גלעזער, און א ראש ישיבה מיט א ביבער הוט, און א ראש ישיבה מיט א וואלענע ציצית, וואס ווייסט שוין דער ראש ישיבה פון זיין לעבן? א פרומע יאנטשי מענטש דער ראש ישיבה, איך גיי האבן א שיינע לעבן, איך גיי וואטשן זאכן, און איך גיי יא האבן א שיינע לעבן, אזוי קוקט עטס אויף מיר, א ראש ישיבה מיט שווארצע זאקן. און דער ראש ישיבה'ס ווייב מיט א שפיצל מיט שווארצע שטרימפ, עפעס אזעלכע אלטע חניאקישע אלטמאדישע מענטשן, אבער גלייבט מיר עטס, איך ווינטש ענק עטס זאלטס האבן אזא געשמאקע לעבן ווי ענקער ראש ישיבה האט, ליב האבן צו זיין אין שטוב מיט די ווייב און קינדער, ליב האבן יעדע איינציגסטע סעקונדע אין לעבן, נישט לעבן פאר די נעקסטע מינוט, ווייל מארגן גיי איך עפעס האבן וואס גייט מיך פרייליך מאכן. יעצט לעב איך נישט, איך קוק נאר אויף מיין קאלענדער אז נעקסטע וואך גיי איך פארן אויף עפעס א פלאץ און דארט גיי איך אפשר זיין פרייליך, און ווען איך גיי דארטן זיין גיי איך נאכדעם טראכטן אפשר ווען איך גיי צוריק קומען איך קענען ווייזן פאר יעדן די פיקטשערס, דעמאלטס וועל איך זיין פרייליך און ווען איך וועל צוריק קומען וועל איך שוין וועלן צוריק גיין. איך ווינטש ענק און איך זאג ענק צו, נישט איך זאג עס, אויב וועט עטץ ענק אפהיטן ענקערע אויגן וועט עטץ האבן א לעבן. בענצי נאך דיין חתונה, לייבי נאך דיין חתונה, קיינמאל נישט ארייננעמען אין שטוב קיין זאך וואס מ'קען וואטשן אויף דעם מאוויס, קיינמאל קיינמאל קיינמאל, אפילו חס ושלום א מענטש פאלט אראפ אין א שוואכע מינוט, נישט אינדערהיים, קיינמאל נישט אהיימברענגען א זאך צו וואטשן מאוויס, אפילו ס'איז בארד ס'איז נישט דא וואס צו טון ביינאכט, און מ'קען דאך זיצן יעצט מיט די ווייב און קוקן א שיינע מעשה, און מוצאי שבת קומט זיך צוזאם די גאנצע משפחה און אלע שוואגערס און שוועגערינס אלע וואטשן צוזאמען. איך וועל זיך ארויסדרייען, איך דארף נישט מאכן קיין פייט, איך גיי נישט אהין, יעדער זאל וויסן אז איך בין דער פרומער, ניין, די וואך פשוט דארף איך עפעס א, נעקסטע וואך וועל איך קומען, נעקסטע וואך א מינוט, נעקסטע וואך, און נעקסטע וואך דארף איך אויך גיין ערגעץ אנדערש, מ'דארף זיך ארויסדרייען, מ'דארף קענען סניקן וויאזוי מ'סניקט אוועק, קיינמאל נישט קוקן קיין גוי'אישע מאוויס, נישט דא וואס צו זען דארט, נישט דא וואס צו זען דארט. כ'וועל נאכאמאל זאגן, כ'האב געהאט א חבר, כ'האב אים ליב געהאט, און איינער געקומען האט אוועק געכאפט יענע חבר'טע, און נאכדעם בין איך געקומען מיט א גאן כ'האב געשאסן יענע חבר, און נאכדעם געקומען א צווייטער מ'האט מיך איינגעזעצט אין תפיסה, נאכדעם האב איך צוריק געטראפן מיין פרענד, נו, די גוי, נאכאמאל, גילוי עריות שפיכות דמים עבודה זרה, גילוי עריות שפיכות דמים עבודה זרה, דאס זאג איך ענק אויסעווענדיג פון מענטשן וואס רעדן צו מיר, שכוח אייבערשטער אז כ'קום פון א שטוב וואס מיין טאטע האט נישט אריינגענומען אינדערהיים קיין קאמפיוטער. און נישט קיין שום זאכן, און די אייבערשטער זאל ענק אויך העלפן, אפילו האסט שוין געקוקט וואס דו האסט געקוקט, לאז אפ, לאז אפ, בעט דעם אייבערשטן, אפילו דו שפירסט דו ווילסט פאלגן די דרשה, אריה, אבער ס'קען, וויאזוי קען מען עס פאלגן, וויאזוי קען מען עס טון, טו דאס, זינג מיט, העבר עיני מראשף, בדרכיך חייני, העבר עיני מראשף, בדרכיך חייני. נאכאמאל אלע צוזאמען, כ'געדענק נישט, העבר. בדרכיך חייני. אוי העבר עיני מראשף. בדרכיך חייני איז איין זאך געבט אכטונג נישט גיין ליידיג, ליידיג איז די ערגסטע זאך, קום יעצט אריין דא א תפוס ארום, נעם צוויי בעגס קונטרסים סידיס, גיי נאך געלט, אוי איך בין נישט קיין מקבל איך בין א משפיע, דא האסטו א שיינע סידי, דא האסטו א שיינע מתנה, דא האסטו א שיינע קארטל, דא האסטו א גיליון, דו קענסט אויך אנהייבן לעבן, דו קענסט אויך אנהייבן גלייבן אינעם אייבערשטן, זיין א געבער, א משפיע, נישט אוי ער האט געלאכט פון מיר, וויאזוי ער קוקט אויף מיך. וויאזוי ער קוקט אויף מיך, די בחורים ביי חתונות גייען טאנצן, איז דא אלץ בחורים וואס, פארשטייסט, יעדע טאנץ מיט יעדן ער רוקט די פיס, ער זעט עפעס ביי די קארנער איז דא אפן די מחיצה אביסל, ס'שטייט דארט עפעס א גרופע, כ'ווייס נאכנישט ווער ס'שטייט, צו באבעס, צו מאמעס, צו מיידלעך, אבער זיי קוקן נאר אויף מיר, זיי קוקן נאר אויף מיר, יעדע שאקל, יעדע רוק מיט די פיס. א פאנטאזיע נעבעך א מענטש יעדער קוקט אויף מיך און יא יא זיי סטערן ווי זיי ווי זאגט מען עס זיי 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 סטערן? וואס טייטש סטערן? אה ס'איז א כשר'ע ווארט זיי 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 קוקן אויף מיך און מ'רעדט שוין פון מיך און זיי האבן געלאכט דארט זיי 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 אה זיי האבן געלאכט פון דיר נעבעך ווי ווי נעבעך ביסט אזא פארשטייסט א מענטש מ'האט אפילו נישט געלאכט פון דיר, כ'מיין מ'טראכט נישט פון דיר, מ'קוקט נישט אויף דיר בכלל כלל כלל נישט, וואס איז א מענטש? מ'קוקט אויף מיך, וויאזוי וואק איך, און וויאזוי זעהט מען מיך, און וויאזוי גייט מען טראכטן אויף מיך? ווער טראכט אויף דיך, ווער קוקט אויף דיך, ביסט נאכנישט אזוי חשוב מ'זאל טראכטן פון דיך, ביסט נאכנישט אזוי דערהויבן מ'זאל טראכטן, פרובירן אויספיגערן וואס דו טראכסט. אה, דו האסט א קארטל, דו האסט א סידי, זיי דיך מחיה מיט דעם. שכוח פאר אלע בחורים וואס גייען נאך געלט פאר די ישיבה, די אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין די ווערטער זאלן אריינגיין אין די הערצער. מאכטס יעצט די ריכטיגע דעסיזשען! געענדיגט מיט מאוויס. געענדיגט. גוטע נאכט.